Nyapa dolanan Pep? Tahu. Kamu elek toh? Allah gak pernah Mas. Kamu kayu toh Guran? Gak dolanan FF. Foto aku nang terus. Siapa? Nang terus. Dolanan apa? FF. Buat no. Ule-ule, selapel. Layangan ciling kayak pita kado ini. Yang akan kita setting itu layangan ini teman-teman. Si empet merah hitam ini baru. Nah seperti biasa kalau yang ini bawah ini sampulnya pakai cap elang teman-teman. Kalau yang hitamnya ini cap bumi. Nah kemudian kalau layangan ukuran sekitar 2,5 meter seperti ini, enaknya pakai bambu Jawa teman-teman, atau pling legi. Ini karakternya bisa kaku tapi ringan beratnya, nggak seperti bambu petung. Kalau 3 meter ke atas kita pakai bambu petung, kalau 2 meteran pakai bambu Jawa teman-teman. Kalian juga bisa pakai bambu ori atau bambu duri gitu. Ini layangannya sudah ready teman-teman. Kendaraan juga sudah terpasang. Sebenarnya ini terlihat besar, pentangannya ini terlihat besar, tapi ini karena menggunakan bambu Jawa. Jadi teman-teman, kalau layangan kalian itu misalkan nggak kaku, ram-raman tapi bentuknya nggak kaku, kalian bisa pakai pita kado saja nggak apa-apa sebenarnya. Jangan dipaksakan pakai mika. Kalau pakai mika itu biasanya layangannya harus kaku, keras gitu, terus goyangnya tuh gesit banget kalau pakai mika. Nah kalau layanganmu misalkan kalem atau speknya agak lemes seperti ini, kalian bisa menggunakan pita kado saja, tidak masalah. Wah angin ini sejuk banget ini, kayak gini gitu angin ini. Musak masik. Oke sudah ready di sawah teman-teman. Wah angin ini apa super seperti ini lah, tuh anginnya tuh. Wih. Yo angin. Tuh. Ropiak. Persiapan dari kini aja wes. Nengetan enek kewan kombin. Wang ini menceng rono coy. Spek pita kado nger. Woi, gua anak sapa woi? Kelas pira kowe? 4. 4. Tapi itu ojo. Besar no Mas. Ojo lo Mas. Aku ndek layangan tak kei kowe. Gelem. Sakmene. Terus. Sakmene. Tahu lu Mas? Iya. Sakmu ini iki. Ramane boy kae lo tape Mas. Cincin Mas, ireng kae Mas. Kena aku ta tak kei. Gak romayo. Kuwi lho. Kampret. Kok aku tadi kampret kowe. Nyapa dolanan Pep? Tahu. Kamu elek toh? Allah gak pernah Mas. Kamu kayu toh Guran? Gak dolanan FF. Foto aku nang terus. Siapa? Nang terus. Dolanan apa? FF. Buat no. Oh iya. Guys, ada bocil-bocil iwak-iwakan. Enggak dipangan kucing loh. Gak waras. Loh. Gak bahaya dah. Loh. Guys, layangannya jadi salib guys. Layangan jadi salib. Lagi bolo. Setelah kegagalan pertama,
kan ada kegagalan selanjutnya. Layangannya darahnya ucol lah. Anginnya bagus. Selamat layangannya. Selamat. Yo, ketiga. Gue malah muni. Ngelatang-latang ya. Sesal ambil tangan dulu yuk. Ayo. Ayo. Apa jual sesal sore yo? Kudu kene kowe. Ayo. Mana? Jam 6. Dulu. Medek-medek. Banget. Hewan dulu Bang, itu dah. Kira bang. Empat di sini dulu ayo. Kami telur baju lah. Jupene kamu pun. 12. Ini mau dulu tampil. Layangan Spesialis. Anu, roti model anu lah. Lampunya sih pesen kan? Gede ya tolong ya. Oh, mana balapan buat sampai enggak sih. Oke teman-teman, layangan sudah berhasil terbang di atas sana. Nah ini sore-sore ini indah sekali. Kita main di sawah seperti ini. Besok lagi kita mau setting di tempat ini juga teman-teman. Nih sunsetnya juga keren kalau sore. Ayo mumpung matahari masih bagus, setiap sorenya kalian langsung kunjungi sawah di dekat rumah kalian. Nanti akan bertemu sunset indah seperti ini teman-teman. Wah, ini gunungnya meledas. Nyano promo. Mari ajak teman-temanmu untuk keluar rumah di sore hari untuk menikmati sunset yang indah. Jangan sia-siakan momen-momen bersama teman-temanmu sebelum mereka hilang dengan kesibukannya masing-masing.